bara treyta svo öllum tölvum. Sko, that's how you do it, man. Yeah, but not against me. Why you always so scared? Of course. Hvernig var þetta? Það pílu uppbytun. Við þurfum að panta okkur eitthvað heiður. Kaupa okkur hjá Ingibjörgu og láta merkja það. Það er ekki líka þessu. Og ég get ekki. Ég finnst þess að það verður svona... Ég skarri hættu við við, sko. Slagfæl. Já, í byrjun, sko. Já, ég meina. Ég er ekkert ósáttur með það. Fyrst þegar ég kom þetta Ég meina, veðvarnir náttúrulega þreyttir og stirðir. Skýtir engum máli hvort þú ert að hitta, bara kasta. Þú fá hendin í gang. Já, það er það málið. Þessu, ég var heima í gær. Ég hugsaði þetta íbúðum. Það var bara að kasta. Ég var bara, þú veist, það var bara stífur í framhann. Ég finn að vera að kasta, sko, svakalega mikið. Já, og þá náttúrulega fyrir hendin. Nei. Það er mikið. Ég geti ekki þetta. Hvað er það? Yfir 60. Nei, ég er alltaf á líka. Þetta er bara eins og að ég æfði í vítaspyrnum í 8 tíma dag. Hvað er það? Ekki það lappa daginn eftir? Þetta er bara... Kemur þjálfurinn. Hvað er þetta? Minka þetta niður í 6 tíma. Taktu sér bara 2 góða kipi. Losa smá spennu og... Þetta er þetta skóliakerfi. Þetta er með. Íslandsmót félagsliða, það fór alveg syngt bara alveg í topp. Já, það? Já. Af því að það kemur alveg fyrir að tegja vittlust, sko. Þetta er seinasti dagarnir sem Þú ert svo fendur með því titil. Það er alveg heilt á.
sem að þeir eru á þetta spjall, það var svona eins og það sé stöð með þetta. Það var svo Það var svona... grátt. Þetta er leit 5. Já, þetta er bæðið 5. Það koma alltaf bara mismunandi. Þetta er ekki gert. Já, þetta er samt ótrúlega mikið munur samt á. Þetta er ekki... Þetta er mjög skrítið. Spurning hvort þetta sé bara miklu eldra. Þessi nýbúið að skipta hérna með. En sérðu hérna vendara? Mér finnst þetta ekki skilur. Ég held að ég sé búin að koma 4. Sérðu vendara? Það væri það. Það er verið að dreifa riðlabrauðið. Hann Ási hérna, alveg hullu. Ég, Ási, Hörstina, Sannarkvísi, þannig að við erum móttjók. Það er eitthvað að koma til okkar. Við erum til að besta 5 í riðlakeppni. Og sá sem er fyrr nefndur á riðlabrauðinu byrjar að koma. Og svo sem hann byrjar á fyrsta legg. Búin gengur í gegn. Það byrja alla að vera bara með vatn á keppnisvæði, ef það er ekki glös hérna, vinsalegast, og orkudrykkir, allt annað vatn, það er bara síma á svæðinu. Þá hendi ég þessi upptalið. Í karlaflokki erum við með 8 riðla. Við erum með 6 5-manna riðla og 2 6-manna riðla. Þegar að 6-manna riðlarnir klárast, þegar þeir spilast á 2 spjöldum, þá dreifast þeir á hina riðlana og hjálpa til við að skrifa. Í kvennaflokki erum við 2 riðla, 3 manna og 4 manna, og það var allir upp þar, og það var 4 upp úr karlariðli. Hendum okkur að breyta í riðli A sem er á spjaldi 9. Scott Ramsey, Sverrir Þór, Guðmundur Friðbjörns, Guðmundur Valur og ég. Riðill B er á spjaldi 11. Það er Filip Lín, Pétur Rúrik, Loftur Ingi, Hörður Þór og Magnús Valur. Riðill C er á spjaldi 22, en það er streymisspjaldið upp á sviði. Það er Lukas Knabbi, Vítor Cerúa, Atli Kristjánsson, Björn Steinar og Alex Máni. Riðill D er á spjaldi 4. Það er Kamil, Halli Egils, Björn Andri, Eiríkur Már og Ásgrímur. Riðill E á spjaldi 2. Ástarhefnir, Sigurður Brynjar, Sigurjón, Kristján Sigurðsson og Friðrik Diego. Riðill F er á spjaldi 17. Guðmundur Gunnars, Viðar Átnars, Markus Darri, Tómas Aron og Bogi Rapp. Þá eru 2 6-manna riðlar, það er riðill E sem er á spjöldu 12 og 13. Þetta hérna. Gissur Óli, Guðjón Sigurðsson, Hólmar Átna, Tryggvi Þórhals, Emil Rapp og Eyþór Kristjánsson. Og seinasti riðillinn er á spjaldi 6 og 7. Það er Sigg Tom, Javid Arnar, Magnús Már, Jakob Ottorsson, Orri Freyr og Sigurgeir. Er einhvern sem ég er ekki með tölum? Heldur ekki. Flott.
Kvennariðarnir. Og já, ég bið ykkur að á streymispjöldunum að byrja ekki alveg strax því ég ætla að setja sín fyrsta leikjum og setja sín skorið þannig að sjá þessu í streyminu. Það gerir nokkur mjög það. En aðrið var mér að byrja þegar ég búinn að hafa. Kvennariðarnir 2, riðið A, á spjaldi 16. Það Ísabel, Svana og Brynja Björk Jónsdóttir. Og riðið B, Hrefna, það á spjaldi 15. Hrefna, Arna Rut, Brynja Herborg og Ingi Björk. Ég bara alls í klátt. Allir þessar gáðir. Virðum ansækir. Virðum íþróttina fyrir okkur sjálf. Höfum gaman. Game on. Gangi vel.
Þetta 554. Ég skipti mig einhverjum. Þannig að nei.
Sammála ekki, mikið með það. Yeah. 25. Skottis upp í þar. Næsta 5.
Þetta er alveg út af því ódalum. Var hýndum fyrir það? Ekki eða? Er hún tekinn eða? Nei, ekki ef hún fyrir utan. Það þarf ekki að hitta bara grannan eða? Það held ég. Okay. Það er eiginlega ekki að segja. Þetta er ekki bara samastrókar. Hvað stafur? Það er takunum með Nanni. Nei, ekki. Ok. Við erum enn að.
það. Já.
klukkan går í gangi að veit, þú voru strax að fara svo. Þú getur ekki hérna. Það var ekkert að ég var að sita núna og... Nei.
Steinblöndum tónlistargrunni. Það veit ekki hvort þú fólk vil að maður sterti fílum sem þetta. Já.
það bara 16? Nei, ég fór í 3.15. Sorry. Já. Það var bakka. Og svona, 3.15 bara. Ég bara aðeins þetta skilst. Ekkert mál. Var ekki 1.15? 1.15. 1.15. Svona.
Einfaldur 16. Já. Nei. Staðu að innan hana? Ekki? Já. Again. Tilbúin. Klára 7.
Þetta skeikur kannski í leið. Hann að fyrsta 7. Single. Oh. Everything here was good. Good. Get it over there. Mati. Guðmundur hann finnendur hér eða líka á stæðinu í Hilmi? Það Valur sem að... Fyrir að búla? Ok. Guðmundur byrjar.
Doktor. 17. Nej. Ja.
Leggur. Leggur. Og allt. Það er ekki að Það sýndi að það var komin.
tilbúin. Ég er tilbúin. Stóðst í fyrir að búla. Ég hitt alltaf ekki búið. Heyrði ég rétt, þú ert í fótbolta og þú ert í fótbolta. Það segir ýmislegt. Ég held ekki að það fótbolta. Ó, ég var fyrir þetta. Þetta er góð byrjun.
Sláðu þeim fyrir mig hvernig. Það ekki. Það voru bara 2 eða ekki? Já. Ekki? Vel gert. Það var rúst. Það var mjög skrifað. Það verður gæðið.
Já, það er erfitt, segi ég. Nei, það er alltaf gaman að spila. Orri veit á það. Jú, ég er full að trúa. Það spilur út að búið tekið bætt við. Það er náttúrulega að skoða þessi í sig. Já, já. Þið í live, Sveppi? Já, já. Þið í live? Ég er alltaf læg. Ég er svo fallegur, ég er settur alltaf það. Ekki að flýja. Jæja, góðu gestir, þá er að byrja hérna stórleikur umferðarinnar. Vægi fyrir utalina. Það er Sveppi Krull. Vel gert. Það er þetta frækt og að hoppa til þess að koma til mynda. Já, ég næ ekki upp maður. Þú vinnur púlið. Skilur mig á að standa ekki í því. Ég var reyða. Jú, það er fínt. En, Ekki 307. jú. Ég heldur næstu tillengi, ég var ekki. Nú? Men ég á líka að spila það. Já, segðu þér. Bara bóttfælt. Ég sé bara þeir tilbúin með og nátti fyrir að taka púlið, 6 púlir og svo.
Hann er nær. Það er Matti sem Matti er nær. Stefán. Matti byrjar. Leggur.
Það kom kallið minn. Það tók ekki langan tíma. Nei. Okay, like this. Ja. It's very awkward. Your microphones.
Guðmundur, ég er með þínu. Skot í húsnast.
Di fronte allo scottivo dentro. Ég veit ekki með. Tók Guðmundur alveg skot í. Hvað er þetta að gera? Hver að byrja þú? Já, viðbót. Þú var að missa þarna líka. Right. Red. Mr. Red. Mjög gæður.
til ykkur hérna. Thank you. Takk fyrir svolítið. Hvað fyrir það? Fyrir ekki? Örugglega hinn. Sverris. Ekki pressa það þig. Nei, það er engin pressa. Ekki pressa. Ha. Bara rólegur. Bara rólur. Ha. Engin. Þetta er 3 reynur. Jú, það er fínt. Það er búlað. Svarta búli. Svart búli. Guðmundur. Börjaði. Jón, hann vildi ekki starta bíluna. Já, ég bara, maður veit ekki hvað maður vilja, sko. Það er ágætt. Hvernig á maður að byrja eftir þessu? Gott svar.
Sorry. Einfaldur og dröfndur. Aðeins að baka hans ás. Lengur aðeins á. Hérna voru... Hérna, nei. Þetta geti ekki bara hingað. Það var bakka lengur í það. Já, það var 15. Svona var það. Fyrir ekki og svo kemur þetta núna. Það er trefald. Nú er þetta. Doppel. Leggur.
cool. Loka 19. Nei, jú. Skot. Það er 12 og 17. Næja, Leikur, leggur og það er bara að byrja starfsökunar að það var lélugur. Ég sló út að lægir með fyrstu þarna þrjá Það var æðislegt. ég slóði ásóknir magna þetta við það. Það tók Randolph núna. Svo tók það 6 km. Já,
svona afrek. Það er ekkert afrek. Það var ekki líka það, sko, því ég kann ekki hitta neitt, sko. Þetta vannst svo. Jú. Það var svona sem veistu bara það, sko. Öðruvísi leikur. Já, mér vantar bara Kleppis. Kleppis sem að, veistu, Ég hef aldrei spilað leik í þessu. hvernig Þetta er bara til. það? Ég veit að maður þarf að veit að ef hinn skorar þá þarf maður að skora með. Það er regla nummer 1 þegar. Þetta er ekki hávísið í það, sko. Þetta er svona Friðrik sagði mér En þið finnst þið að þið ekki díl það? Friðrik Friðrik. Það er regla nummer 1. Það er skorar. Það er ekki bara Skora með það. að skora. Ég skori. Laga. Já, það er skilsa með ákvörðum. Já, hann veit líka við hitt að það er svo langt. Já. Ég
tegundin. Alveg það er ekki. Þetta er náttúrulega bara ekki hvergi að það. Það er til press og svona. Ég heyrði í bölvum út á allt svöndasta bölvum og svo ræknast yfir því að ekki. Já, það er besta vonum. Ég veit ekki, það er svo bröður að sjálf. Það eyðir þetta fyrir mig. Já, við erum í óraun. Já, maður er ekki þannig ofur í þessu, ég hef ekki gert þessi bröður. Ég nægi alveg með fókus á nokkuð skoðum og svo bara hitti ekki og hann hefði bara áfram. Sem maður bara skilur eftir. Sveppi eftir sko. Já, fyrir 150. Viðbót. 60 mánuðir á ákveð. Það er að ná ekki mennið ekki frá náttúrulega svo út og segja.
Inte raskat än. Ja. Já, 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 já. Ja, ja. Hvernig þetta var svo yfir? Já, með Ástþórir, Guður Díakó. Þú varst yfir þetta? Gó. Ég vona það vegna þess að Í gæði. Akureyri, í frí. það var ekki komið til hundar í líka. Nei, það var ekki verið það. Það var þægilegt. Það var ekki fyrir. Það var unnið alltaf hinnar. Þetta er öðsættið af fyrir. Nei, þetta er fyrir. Það er það sko. Og það svo þá ég get ekki eitthvað bara. Ég lofa því.
heim eitt strax? Nei, ég Bara eru þið saman? Nei, þetta er bara ég og Siggi. Og þú Siggi? Siggi fór. Hann gæti ekki beðið greið. Er hann veður? Nei, hann var öðruvísi. Nei, ég dóttir nýja. Nei, Gera bíl. það heyrist það sem það er svona frískast að skilja. Heist að ferja hún. Já, Það er ákveð. Heimar er nú. það er líka fyndið að vera búið snemma og vera að bíða í klukkutíma eða klukkutíma. Það fylgir. Ég gerði bara ráð fyrir þessu. Annars hvort myndi maður ná sínu leiku upp og kemur kannski áfram. Svo það er þetta svona reyðileg menn og það er ákveðið, ok, ekkert mál. Þetta er náttúrulega bara hluti af þessu. Já, það má bara. Nei. Þessi lýsing, þetta skóliga lýsing hennar.
á myndalinn. Það sést ekki að það skrifa. Nei, ég veit. Það var eitthvað búin að mæta áður, sko. Já. Það var líka að vera eitthvað lag. Já. Nei, ég veit, ég heilt. Ég veit ekki að ekki síkið, þú kannski, þú veist, en... Segðu þetta bara saman? Já. Bara að kalla á ég, hvernig bara ekki við það? Takk. Þú er snillingur. Ég er fyrir ofan, þannig að... Þú byrjar að múla. Já, lengur. Það tökum 6 bílir á fóluna. Það var í beitt. Já. Pétur? Já. Sömuleiðis.
Tack så mycket. Grínast þið? Við ekki með það, ég fann til með þér. Yes. Ég leti sjá það. 1,5, já. Þetta er svona 10. Nei, nei.
Já, ég var að skrifa. Það er ekki ein bíl af þessu eins og hún á að vera. Maður er ekki betri en það. Nei, það er hérna sem er fyrir ofan byrjar að borða. Það er komið öðalega. Já, það var ekki cointoss hjá okkur á. Ok. Ég er alveg sem. Ef það taka gráða þessu viðbútt.
hann vil taka 4. Þóra. Já. Hæ. Þú myndir byrja? Já.
tætt.
Kristján og Björnstinnar. Ja.
tvær eða Tvær.
Jú, hvað er það? Það er kannski Þetta er úrtæðleikurinn, já. Það er náttúrulega að þú segir mark á sig og dóm, það var úrtæðist. Það er bara þannig. Það er bara þannig, hvað? Býtu, aðra flæðir og nýja pínu? Já. Ég er þetta fyrstskipt sem ég spilum på það. Aha, já. Þetta er okkar hérna og... Ég get sagt það að núna hérna í þessu ég var að tala. Kristján var góður eða? Já, hann var mjög góður á því. Bara 50 kóður hérna. Það er saman ég, hún sem virkir. Já, ég fyrst það eftir. Já, við erum smitaði. Öruglega. Takk, já, en samt ekkert slæmur sem það. Nei, kona smitaði. Já, ok. Ég er beinni, sko. Allt sem ég segja. Já, hún er COVID, sko. Ég finn því svona verk. Já, það er ekki góð. Ég sé að hún er svo fallega. Það var það áfengið. Ég hef blind talað um að þeirra á að líða vel samt að gera eitthvað. Já. En líður ekki vel. Nei. Bara... Best á 7. Best á 7, já. Taka 6 bílar á búr. Já, 6 á seljaði. Getur? Það var hlut. Minn sigur er komið, sko. Ok, 3 eftir það. Þú er 3 eftir, svo búin við. Þetta er svo lélegt, sko. Búin núna, þú byrjar. Ja, natürlich. Gangu vel, strákar. Gangu vel, strákar. Takk fyrir.
Já, þeir rókast eiginlega næst í öllum. Það er svoleiðis, stemmingin. Allt eftir. Það er komin yfir. Skagamenn. Nej! Carvintans. Pili cojones. Lille. Ich hab ihn nicht gemacht. Ja, tak ma gimno. Tak už je peško. Ja, to bylo.
Má ekki það?
Svona er maður refsast fyrir það. Ég ætti búin bara 6 bílur. 6. Svaka leik. Skiptist á þetta. Það ekki. Þú ert hérna.
Svein. Tog